Yenileme TT'nin bir önceki bölümünde artık toplamaya başlamıştık. Özkan Usta, motosikletin kadrosunu ayağa kaldırırken bazı konularda çok önemli bilgiler vermiş, motosikletçilerin yaşadığı birçok sıkıntıya anında teşhis koyulabilen noktalara değinmişti. Ben de motorun bütün metal boyasız aksamının polisajını yapıp Özkan'ın benden istediği malzemeleri hazırlamıştım. İyi bir ikili olduk. Bu bölüm daha keyifli olacak. Başlıyoruz. Selamlar. En son eksikliğimizi tamamlamak üzere DRD Motor Ataşehir mağazasına geldim. Sebebi şu elimde görmüş olduğunuz parça. Tam boyaya girmek üzereyken, astar işlerini halletmek üzereyken bu parçanın yamuk olduğunu anladık. Biraz düzeltmeye çalışalım falan dedik ama bir işe yaramadı. O yüzden acilen bu parçaya ihtiyacım vardı. Hemen Ali'ye, Ataşehir'deki DRD mağazasının sahibi Ali'ye telefon açtım. Dedim ki Ali, acil bize bu parçayı bul. Sağ olsun uğraştı, didindi. Aslında hiç uğraşmadı çünkü siparişi verir vermez 1,5 gün sonra bu yenisini hemen elimize alabildik. Niye Honda CR-F'yi tercih ettiğimin aslında en büyük göstergelerinden bir tanesi de bu. Çünkü siparişi verir vermez 2 gün içerisinde parçasını edinebildik. Yani birçok diğer markayla ilgili bir proje gerçekleştirseydik büyük ihtimalle bu konuda büyük sıkıntı yaşıyor olacaktık. O yüzden Honda'yı tercih etmemizin en büyük şeyini bu iki parça sayesinde göstermiş oldum size. Şu konunun altını çizmem lazım. Şimdi biliyorsunuz bu proje için birçok markaya gittim, birçok markayla röportajlar yaptım. Zannediliyor ki biz bu markalardan bir ücret alıyoruz, para alıyoruz, onun karşılığında bu işi yapıyoruz zannediliyor ama öyle değil. Sadece çekim yaptığımız yerlerde, işte Balata Uzmanı olur, Esengül Honda olur, diğerleri olur. Sadece eksikliklerimize destek olan firmalar bunlar. Mesela Ali daha önce bize bunu göstermedim videolarda ama sinyallerimiz mesela eksikti. Rizoma'nın sinyalleriyle destek oldu bize. Kendi satışı olmadığı için de zaten bunu göstermedik ama yani gitmiş olduğumuz markaların hepsi bize destek olan firmalar. Aynı şekilde bu granaj parçasının fiyatı da 250 lira civarında. Mesela Ali bundan bizden para almadı sağ olsun, projemize destek olmak amacıyla. Yani biz size göstermiş olduğumuz ürünleri tedarik ettiğimiz yerlerden para almıyoruz. Sadece bu işi yapmak isteyen adamlara yol göstermek amacıyla bunları tanıtıyoruz. Ali de DRD Motor'da destek olanlardan bir tanesi. Granaj parçamızı aldım. Şimdi hemen Yasin'in yanına gideyim. Hemen parçayı boyamaya başlasın da bir an önce finale gelelim. Motor nasıl oldu size göstermeye çalışayım. Geçen bölümde motosikleti ayağa kaldırdık, kadroyu tamamladık, motoru da üzerine attık. Şimdi sıra elektrik tesisatını ve diğer donanımları üzerine takmakta. Elektrik tesisatımızı parlatıcıyla güzelce temizlemiştik. Son kontrollerini de yaptık. Fiziksel olarak da kontrollerini yaptık. Herhangi bir yırtık, kopuk bir şeyimiz yok. Motorumuz gayet düzgün. Şimdi yerine montajlayacağız. Dikkat edeceğiz. Motoru çizmeden bunu halletmeye çalışacağız. O yüzden yavaş ve ağır ilerliyoruz. Burada anlatmak istediğim çok fazla bir şey yok ama kısa bir özet geçmek isterim. Konjektör, kontrol ünitesi, denge sensörü, OBD giriş soketi, kornası vesairesi var burada. Buradaki denge sensörü önemli. Motosiklet devrildiğinde elektriği kesip motoru stop etmesini sağlar. Bu da olası bir yakıt dökülmesinden kaynaklı yangının önüne geçmek amaçlıdır. Kontrol ünitesi motorun üzerindeki bütün sensörlerden veri alır, ateşlemeyi ve motora gidecek hava benzin karışımını belirler. Konjektör alternatörden gelen dalgalı akımı süzer ve stabil elektrik üretir. Bu da aküyü şarj etmeye yarar. Genelde akü şarj etmiyorsa iki nedeni vardır. 2 veya 3 nedeni vardır. Bunlardan bir tanesi kesinlikle konjektör, diğeri alternatör. Bir diğeri ise elektrik tesisatındaki kablo kırılmaları veya kopmaları olabilir. Enjeksiyonlu motorlarda bu soket bu şekilde kapalı gördüğünüzde boşta olduğunu düşünmeyin. Buraya servis veya özel
tamircilerdeki arıza tespit cihazıyla bağlantı yapılır. Buradan ne sağlar bize? Motorun herhangi bir yerini açmadan resetlemelerini yapmayı, parametrelerini görmeyi, arıza ışığını yakıyorsa nedenini görmeyi sağlayan bir sokettir. Bu soket genellikle yetkili servislerde veya bu bağlantıyı sağlayabilecek cihazı olan servislerde olur. Bizde bu cihaz var. En son bütün donanımları tamamladıktan sonra bilgisayara bağlayacağız. Ardından da parametrelerini kontrol edeceğiz. Herhangi bir durum var mı? Genelde aküyü çıkardıklarında arızalanması yakabiliyor. Biz de bunu check edeceğiz. Yani bir kontrol edeceğiz. Şarj durumunu, parametrelerine bakacağız. Motorun sol tarafına geldiğimizde hemen burada sigorta ünitesini görüyoruz. Siyah kapaklı. Şöyle bastırdığınızda çıkıyor. Sigorta tabloları burada. Hemen içerisinde hangisinin kaç amperde olması gerektiği gösteriyor. Mesela head diyor, far 10 amper olması gerekiyormuş. Burada bunları kontrol edebilirsiniz. Onun yanında marş rölesi konumlandırılmış. Marş rölesinin içerisinde de ayrıca bir tane ana sigorta var. Bunun amperi yüksektir. 30 amper bıçak sigorta kullanıyor. Şu şekilde bir kabı var. Kabını da hemen gösterelim. Bu şekilde takıyorsunuz ve yerine oturtuyoruz. Kontağı çevirdiğinizde herhangi bir enerji görmüyorsanız ilk yapmanız gereken şey sigortalarını kontrol etmektir. Sigortalarda burada yedekleri de var. 2 tane. Biri 5 amper, biri 10 amper. Bunları tek tek kontrol edip içerisinden bozuk olanla değiştirebilirsiniz. Ayrıca bunları değiştirdiğiniz hala enerji yoksa ana sigorta var. O da marş rölesinin hemen içerisinde konumlandırılıyor. Onun da bir tane yedeği var. Yedeğiyle eskisini değiştirerek probleminizi çözebilirsiniz. Sigortalarınızla alakalı sorun yok. Enerji var. Marşa basıyorsunuz ama motor dönmüyor veya çalışmıyor. O zaman o devreye şu giriyor. Akünüzdeki enerji motorunuzu çalıştıracak kadar güçlü değil. Akünüzü test ettirip, şarj ettirip tekrar kullanın. Eğer baktınız gene problem devam ediyor, o zaman yeni bir akü almanız gerekecektir. Evet, Yasin Usta'nın malzemeyi getirdim. Bakalım kendisi ne yapıyor içeride? Boyaya başlamış mı görelim. Şöyle gireyim. Kapıyı açık bırakmış. Evet, burası 216 Custom Garaj. Şurada bir tane Yasin'in revize ettiği, toparladığı, böyle tamamen tasarım haline getirdiği eski bir R60'ı görüyorsunuz. Depo müthiş olmuş. Büyük ihtimalle kendisi aşağıda. Şöyle aşağıya ineyim. Bakalım ne yapıyor. Şuradan aradan bakayım çaktırmadan. Astara başlamış. Bizim parçalar mı onlar? Evet. Boyuyor. Çok güzel. Başladığına göre demek ki birkaç güne grenaj işlemleri de tamam. Şu parçaları da çaktırmadan var olan parçaların arasına koyayım. Sonra Özkan'ın yanına kaçayım. Depomuz burada. Deponun yanına koyayım. Onu hiç rahatsız etmeyeyim. İşinden olmasın. Bir an önce bitirsin. Biz Özkan'ın yanına gidelim. Zincirin paketinden çıkan bağlantı kiti, o-ringleri ve bunun için gönderilmiş küçük bir yağ parçası. Burada dikkat edilmesi gereken husus, perçinli bir sistem bu. Bunu yerine oturtup perçinlerini sıkıştıracağız. Bunun için geliştirdiği DID'nin özel bir zincir yağı.
Arkaya taktık o-ringlerimizi. Aynı şekilde önleri de takacağız. Bu şekilde. O-ring denilen lastik contalar bunlar. Bu parçayı takarken yazı olan kısım size bakacak. Bu şekilde yerine oturtturuyorsunuz. Ardından böyle bir zincir presiyle karşılıklı olarak bunları ufak ufak sıkıştırıp yerine yuvasına oturtturacağız. Burası önemli bir nokta. Çünkü bu zinciri sadece yuvasına oturtup bıraktığımızda tekrar yerden çıkıp kopma riski var. Bu şekilde küçük küçük karşılıklı yerine oturtturduktan sonra dengeli bir şekilde fazla sıkmıyoruz, preslemiyoruz. Pimler dışarıya çıktı. Aşağı yukarı 2 milim, 2,5 milim kadar. Ardından böyle bir sıkıştırma aparatı daha var. Bu aparat özel bir aparat. Ortası pimli. Deliğe geçip sıkıştırdığında kenarlara doğru açılacak. Ve zincirin baklasının yerinden çıkmasını engelleyecek. Bu en güvenli zincir kilit sistemidir. Aksi takdirde birçok olayda sekmanlı sistemlerin yerinden çıkıp yolda bıraktığını görmüşüzdür. Perçinleme işlemimiz tamamlandı. Yuvalar dışarıya doğru açıldı. Kilitin dışarıya gelmesini engelliyor. Sistem bu kadar basit. Ama buna dikkat etmezseniz çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunu takarken buna ayrıca dikkat edin. Sıra geldi gidonu toplamaya. Gidonu toplarken universal bir gidon kullandığımız için bağlantı aparatlarının tırnakları karşılığındaki delikler bunlarda yok. Aklınızda olsun. Böyle bir gidon takmak istiyorsanız bunları yerini konumlandırıp bir delik delmeniz lazım. Biz de şimdi onu yapacağız ve ardından geri kalan işlemleri devam edeceğiz. Şöyle oturtalım. Doğru ölçü alabilmek için tutma elciğini yerine yerleştirdik. Sonuna kadar oturtturduk. Ardından tırnağı karşılaması için öncelikle bir kez şöyle tutacağız. Yerine geçireceğiz. Geçirdikten sonra konumuna bakacağız. Şöyle bakalım. Burası gayet iyi. Bunu burada işaretleyebilmek için arka parçayı tutuyoruz ve tırnağın üzerinden ileri geri yaparak orada bir çizik oluşturacağız. Ardından da delme işlemini yapacağız. Tam işaretlediğimiz bölgede bir nokta kalem sivri uçla nokta vuracağız. Bu da matkap ucunun kaymamasını sağlar ve düzgün bir delik delmemizi olanak sağlar. Bunu yanlış delerseniz nereden ne kadar yanlış deldiğinize bağlı olarak dönüşü olabilir ve olmayabilir de. O yüzden ona dikkat edeceksiniz. Dikkatli bir şekilde delmeye özen gösterin. Evet, parçamız tam yerine oturdu. Bu tırnağın en büyük özelliği yukarı aşağı kumandanın oynamamasını, sabit durmasını sağlar. Şimdi montajını da tamamlayalım.
Artık oynamıyor. Konumumuzu kontrol edelim. Evet, gayet güzel. Şimdi sıra debriyaj kütüğümüzde.